Ida-Virumaa korvpalli meistrivõistluste meistriliiga veerandfinaal. Vastamise on põhiturniiril neljanda koha saanud Rämeks ja viienda koha saanud Narva. Kohtla-Järve spordihoone. 14. aprill aasta 2013. Rämeks siis hallis võistkonna vormis. Ja Narva mustes. Teada on juba üks poolfinaalpaar. Selleks on Toila ja Askela Petsipiveli. Ja selle veerandfinaali võitja kohtub poolfinaali Sitoga. Thank you.
3-6. Mängitud. 3 minutit ja 15 sekundit. Kaheksa kolm. Narva taimaut. Viis. Mängida 5,5 minut. Kaheksa, 4,5 minutit mängida. Ja 3 punkti. 16,8. Thank you.
Narval puudus siis Dmitri Nazarov, kelle eile öösel kodulinnas löödi puruks nina lõu. Ta on küll mängu vaatamas, aga vormi seljas ei ole. 2 punkti juurde, 18-8. 3-50 mängida. Kas veel on ta viimane?
ühte sekundit mängida. Kaks kümme neli kuusteist.